Hello everyone, my name is Father Martin Ignacio Gutierrez, Provincial Superior of the province Santa Francesca Cabrini. She is our patronist, and our province practically began in 1952 in Australia. Right now we are present in 7 countries. Among those are Australia, India, Indonesia, Philippines, Taiwan, Japan, and Vietnam. And in 2 years from now, we hope and pray that New Timor-Leste will be the new mission. We are about 76 priests and 257 seminarians in the process of formation. God bless you, take care, and my blessings for you always. Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Halo teman-teman pemirsa, nama saya Pater Engki, misionaris Calabrinian. Saya berasal dari Indonesia, dari Pulau Flores, pulau terkenal yang pulau paling cantik di Indonesia, paling indah. Dan dari Flores, saya dari Manggarai Timur, dari Desa Wisata Gololoni. Itu salah satu desa wisata terkenal di Manggarai Timur. Sekarang bertugas di Melbourne, Victoria. Saya bertugas sebagai pastor paroki di Fitzroy North untuk melayani umat dari berbagai negara, termasuk dari Australia, dari Latin Amerika, dari Afrika, dan Ethiopia. Dan saya senang, bahagia bisa melayani umat dari berbagai negara, berbagai budaya, saling sharing, dan berjalan bersama, khususnya di tahun jubileum, tahun pengharapan. Semoga kita tetap memiliki harapan yang teguh untuk berjalan bersama mengikuti panggilan Tuhan. Tuhan memberkati. Eu sou Padre Luciano, sou missionário escalabriniano, nascido no Brasil, amo meu querido Brasil e estou trabalhando atualmente na província Santa Francisca Cabrini, na Austrália, na paróquia São Lucas, Melbourne, Vitória. É uma paróquia muito bonita, é uma paróquia escalabriniana, é uma paróquia que foi fundada pelos padres diocesanos e depois, 53 anos atrás, a gente tomou essa paróquia cheia de migrantes italianos, migrantes malteses, que agora se transformou uma paróquia multicultural, onde a gente serve, ajuda, contribui e fortalece na fé muitos migrantes asiáticos, especialmente filipinos, vietnamitas, de Índia, Sri Lanka e também muitos que chegaram recentemente como refugiados. Que o Senhor os acompanhe e os proteja sempre na sua vida. Hello, kumusta po kayo? Ako soy Father Franco Lacanaria, isang Pilipino, kasalukuyang nakatalaga dito sa Australia, particularly dito sa Archdiocese of Adelaide. At sa ngayon, ako ang kasalukuyang parish priest, and at the same time ay ako ang tinalagang chaplain sa Catholic Filipino community sa Archdiocese of Adelaide. Ang misyon namin sa simbahan o ang particular mission ng aming kongregasyon ay ang pagsilbihan ang mga migrante, lalong-lalo na sa trabaho ko ay mga Pilipino. But ang aking parokya ay marami ang magkakaibang lahi. Andito rin mga Latino, andito rin mga Albanian, andito rin ang Italian. So yan ang aming misyon, maging migrante at makipamuhay sa migrante sa buong mundo. But now in particular, nandito ako ngayon sa aking parokya. Maraming salamat. Hola, mi nombre es Marcelo Martínez Hernández. Soy de México, de Santa María Tonameca, Pochutla, Oaxaca, México.
Estoy trabajando en la parroquia St. Kevin's en DY, Waringa, aquí en Sydney. Estoy sirviendo a la comunidad latina y también aquí a la comunidad de Australia. Mi misión ha sido un regalo de Dios, poner mi vida al servicio de los migrantes, al servicio de su pueblo. Y estoy contento y feliz servir a Dios a través de su pueblo. Bendiciones. Halo, salam humilitas untuk kita semua. Saya Pater Tom dari Kongregasi Scalabrinian, asal dari Indonesia, secara khusus dari Indonesia bagian timur, Atambua, Pulau Timur. Saya sekarang bertugas di Sydney, ditugaskan di paroki Santa Teresa dari Kanak-Kanak Yesus di Mascot, dan juga ditugaskan sebagai kapelan dari 3 komunitas yang berbahasa Portugis, yaitu komunitas Brasil, komunitas Portugal, dan juga komunitas Timor Leste. Sebagai kapelan, saya bekerja dengan 3 komunitas ini, berada bersama mereka untuk melayani sakramen, misa, dan juga kegiatan-kegiatan atau aktivitas-aktivitas rohani yang lain. Sebagai Scalabrinian, ini merupakan tugas kami berada di antara para migran untuk melayani mereka sebagai seorang migran yang lain. Jadi kami berjalan bersama-sama sebagai migran dan sebagai komunitas gereja. Sampai jumpa.